B-face yafashe apostinga foto ari kumwe nawe avuga ngo bro ndumufana wawe. Aho umuririmbyi muzi cyane nka FABILOVE yanditse amajambo akomeye cyane ku rubuga rwa Facebook avuga ngo jewe nanka rap zikuganira zidasirimutse. Okay, bakunze amera ko TV 257 nyemera ndago baramutse ndayifuza amahoro y'Imana abane na mona munsi munyemerere twinjire kuno murapiri mushasha tuvuge cyane kuno indirimbo iriko iravugisha abantu benshi, indirimbo bataziriye Dream, indirimbo iriko iravugisha abaraperi bakuru biwe, indirimbo uriko urabona ko iriko iravugisha benshi. Aho umuririmbyi muzi cyane nka FABILOVE yanditse amajambo akomeye cyane ku rubuga rwa Facebook avuga ngo jewe nanka rap zikuganira zidasirimutse. Me nkaka murumva ko ari fresh. Ako karirimbo rero urumva FABILOVE yarinze avuga amajambo nkayo, urashaka kwibaza ati iyo ndirimbo imeze gute? Iyo ndirimbo ayavuze ko yanka rap zigenda slow, indirimbo zo kuganira, ya rap yo kuganira. Mbega aho uca wumva ko menga yavuze nde? Birumvikana ko ino ndirimbo umenga yaje izotorana, ino ndirimbo umenga hari abantu bamwe yagiye iteranya. Ndavuga nk'umuririmbyi B-face n'umuririmbyi FABILOVE, murazi ko ari abaririmbyi b'abaraperi kandi basa n'abahanganye. Umuririmbyi FABILOVE arinze avuga nti je nanka rap zigenda menganitse kuganira, za rap zigenda slow, za rap zo nyene zo wumva nyene ucomba kumengana nka kwa kundi B-face iririmbira indirimbo nyene urumva iza rap nyene zo kugenda ijambo kurindi, wumva ijambo kurindi. Ariko murazi ko FABILOVE we nawe asanzwe arimba bya bintu nyene no kutigera wumva n'ibintu hekara utumva neza n'amajambo bari karavuga nyene wumva bari ya rap yo kugwego go hejuru. Ariko no muririmbyi nawe akaba yaje ku ndirimbo yiwo yise Dream, indirimbo nyene yumva ko ari kwa kundi nyene kwa bya bintu nyene bya FABILOVE nyene akunda. No muririmbyi E-BWESO ninde? No muririmbyi ariko arateranya FABILOVE na B-face ninde? Bega B-face we yavuze iki kuno muririmbyi? B-face yafashe apostinga foto ari kumwe nawe avuga ngo bro ndumufana wawe. Avuga ati bro ndumufana wawe. Indirimbo yatumye B-face yandika ko ari umufana wa E-BWESO. Indirimbo murumva ko ikomeye. Indirimbo bita Dream, indirimbo simbira ku rubuga rwa E-BWESO wumvirize indirimbo ya E-BWESO. Indirimbo bamwita yanditse E-BWESO. Ni indirimbo kabisa iri ku rwego kabisa. No yumviriza uraza gusanga ari indirimbo iryoshe kandi ari indirimbo imeze neza, ari indirimbo kabisa umva ko yuzuje ubuziranenge. No muririmbyi mwibuke muri Isanamu Media igihe bari muri competition yarakubise rap kabisa ku buryo abantu bari muri jiri bavuga ati ibi bintu nibiki kweri, ibi bintu nibiki. Indirimbo iraryoha, ibintu biragenda neza. No mutipe rero araza mwibuke ko yazananye no muririmbyi Mnago aheruka gusora indirimbo yise umva rap, indirimbo byatumye umuririmbyi w'igihanga nga dufite hano mu Burundi nka Mr. Ndugwe avuga ati respect bro, respect. Ndakwibutsa rero ko FABILOVE nawe yarengeje avuga ati mperuka kumva indirimbo ya Mnago uno munsi naho numvise ya E-BWESO. Ibintu birakaze cyane, bino bintu birakaze bantu Imana. Uno muziki wa indasika buri gatanu ndwi ndakubwira ko bikomeye cyane. E-BWESO ariko arabakoma, ariko arabavugira, ariko aragarukana uburyohe bwa rap mwino mwaka irashaka kugarukana akanovera kubera bano bana hagati ya E-BWESO na Mnago barashaka kugarukana akanovera. Mbega wowe wakiriye gute indirimbo ya E-BWESO? Wowe wakiriye gute indirimbo ya Mnago? Wakiriye gute ino garuka rya hip hop mu Burundi, rya rap mu Burundi? Ndakubwira ati ibintu birakomeye cyane kandi ndakubwira ndagukunda cyane. Ni one boy Valaskira from JT Paradise. Icyo ndagusaba kora subscribe, mba ndakuzana amakuru ari karaca muri indasaka buri gatanu ndwi tubandaye tu enjoyingana n'ibintu bimeze neza cyane. Ndagukunda cyane. Ciao ciao, hasta la vista.